Yn un o nofelau hi, mae gogleddwr yn cyfeirio at yr hwntw, estron yn ei misg nhw. Dydy dyn nad yw'n gallu siarad Cymraeg iawn, ddim i'w drystio. Ac felly rwy'n ame, a fydd Eigra yn rhy barod i'n ddyryd yn o'i yno. O, mae rhoi ei gynnau beth bynnag ar ei pheswadio hi i rannu ambell gyfrinach am ei bywyd ac am ei gyrfa. Gallwn ni felly, Eigra, rwy'n cofio, a fyddai'n cofio tra mod i'n byw, sylw creiddiol, chymod, y bardd mawr Ffrengig Malar Mei. Bwysig i ddweud fel fi sydd y swaith ddim yn llynydda, ond yn ymdrin â llynyddiaeth i'w gofio fe, sef taw allan o eiriau ac nid o syniadau y gwneud llynyddiaeth. Ac un peth sydd wedi ymlygu hyn i fi yn eich gwaith chi drwodd, ym mha genre bynnag y bod chi'n gweithio, yw cariad angerddol chi ar iaith. Yr iaith honno nes i gyfeirio at hi'n barod. Nawr, mae'n ddiddorol i fi weld eich bod chi'n cyflwyno'ch cyfrol ddiweddar o froddoniaeth, wedi mentro i faes newydd fyna, i mam a dad oedd yn gwybod gwerth geiriau. So, gewn ni ddechrau fyna, i esbonio beth o gyda chi mewn golwg. Oeddech chi, ar eich gyfeirio rwan at diffyg cefnogaeth, a'n gael egluro chydig mwy ar hynny. Cyfeirio ni at diffyg cefnogaeth yn yr ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd. Wyddwn ni'n mynd mor bell a dweud hyd yn oed nag oedd neb yno yn gwybod y mod i'n sgrifennu. Bod na gystadleuad bob blwyddyn, traethawd Cymraeg a Saesneg, bob blwyddyn, dwi'n siŵr ddwywaith dair, dwi'n cofio. A Bruce yn ennill y traethawd Saesneg a fi'n ar y bryn Cymraeg. Ond ar ôl dweud hynna, oedd na gefnogaeth wrth gwrs, ac adra ar yr aelwyd oedd hynny. Oedd mam a dad yn adroddwyr, wedi bod yn gystadlu'n erbyn i gilydd, felly dydyn nhw'n nabod i gilydd. Ac ges i yn magu, nid efo hwean gerddi. Nid nhw'n ddal i gystadlu'n erbyn i gilydd, gyda ar ôl yr chwioedd? Wel, tam briodo nhw. Ac oedd hi'n hwyl fawr ac wrth gwrs pwy wedi ennill amla, a foedd i'w cymryd un ochr mwyn ar llall. Ac ges i magu fel, nid ar hwian gerddi, ond ar adroddiadau fel Mab o Gwthyn, Penydd Cadog Pritchard, adroddiad mam oedd hwnnw, Mab o Gwthyn, un dad, adnodau'r Beibl, ac oedden nhw'n canu yng nghlistiau drwy'r amser nodro nhw'n yn uchel wrth fynd o gwmpas y tŷ. Ac heblaw bod gennyn nhw'r cariad yma Syria, o'na un peth od iawn wrach yn digwydd yn sy'n ni, bob nos Nadolig. Oedden ni'n cynnal cyngerdd. Dim ond y tri o'na ni. Yn cymryd rhan a gyfeirniaid a phob dim arall. Pwy ddyn ennill? Yna iawn bod fi'n cyffawyr, dwi'n siŵr bod i. Ac oedden ni'n sgrifennu penillion, parodiau, cystadleuaeth holi, darllen papur o het, da fe ar hynna, digon hen, gwyn i cofio, nwy. Ac bod mas o bethau, oedd dad yn gwneud tricia fel bita canwylla. A mi oedd o'n bita nhw. Ond ys i wrth gwrs am blynyddoedd yn deall, wedi wneud o'n marsipan oedd y canwylla. A o'n i'n meddwl bod o'n wrthiol, wrth gwrs, yndan. Ac oedd yr... Chi'n un gyda chwirion a chwiresed y fe hyn gyda llaw? Chi wedi trial a weithio ffe arnyn nhw o'r un tric? Na ddo, dwi'n meddwl ar dricia. Dwi'n edrych yr un nas, dwi'n meddwl. Ond oedd gymaint o'i tema yn y cyngerdd Noson Dolig ma, fel bod ti'n dymlaen y cyngerdd, yn mynd ymlaen i nos drannoeth. Yna gymaint ohonyn nhw, ac oedden ni am ddyddiau'n paratoi, tan yn y parlwr, a oedd un peth yn dod ar ôl y llall, a dwi'n siŵr bod hwnna, heb mi sylweddoli ar y pryd, wedi bod y feithrinfa ardderchog i drin a thrafod geiriau. Mae yna ddau bwynt sy'n anharo yn yr hyn chi'n gweud mor belled, ynddo? Gynta i gyd eich bod chi wedi cael y cyfle fyna i brofi rhin yr iaith lafar yn benna. Ie. Yr iaith ar eich tafod chi, ar eich fusau chi. A'r llall yw'r elfen o gystadlu. Achos mae'r naill a'r llall wedi'n bwysig ar hyd y gyrfa chi. Mae'r elfen gystadlu yna yn ddofn yna. Cychwyn gyda hwnna te. Pam felly, ar ôl yr holl lwyddiant chi wedi gael, chi'n gwybod, ys dim angen i chi gystadlu bellach? Oes e? Sori. Wel, wrach mi brofi mi fy hun fwy na neb arall.
Ond y ffaith ydy bod i wedi ennill ar wahanol gyfryngau. A dwi wedi gwneud yn siŵr na dwi ddim yn gystadlu ar yr un cyfrwng. Chi wedi methu erioed? Sorry, oce. I fod yn onas, na ddim llawer. Na, oce. Na, i fod yn lwcus iawn. Sorry, torri'r traws. Ond yr un cyntaf yn yr Steddfod Genedlaethol oedd cyfrol o sgrifa. Ac cyhoeddwyd mor hynny, dwi'n coeddi bob dim arall, dwi'n credu. Dwi wedi sgrifennu erioed. Ond mi ddigwyddodd fod o'na lyfr arall ar gwell, a wedyn mi add hwnnw. Erbyn hyn, mae'r sgrifa wedi dyddio'n ddychrynllus, ni ddweud. Wedyn, Ystoriau Byrion, y ddrama, yn nofel cyn hynny, oedd y peth cyntaf, a dweud y gwir. Nofel agorad i unrhyw oed, sydd yn gyfystyr, mae debyg, a Daniel Owen heddiw ond. Oedd hwnnw yn bod adeg hynny. Oedd Daniel Owen yn bod, ond oedd y ddim. Ac wedyn be o, a wedyn y mwyaf diweddar wrth gwrs oedd Ystoriau Byrion yr ail ddaryddiaeth, ddrama, a wedyn y goron yn Abertawe. A dyma nhw gyd i bod yn wahanol. A ti fach o gwestiwn to, pam gystadlu? Pam dal ati? A bod o'r rhan o hwnna, mae'n rhaid y plesar, nid wedi fwy o plesar ys rwy'n yn ennill, wrth gwrs yn dweud. Ond mae'n rhywbeth wedi wreiddio yna, ac ydw i yn credu, mae dyna lle ces i'r hyder i ddal ymlaen. Oedd, chwel yn ei sôn am y diffyg cefnogaeth yma. Pam oedd ni gyda'r llaw? Pam, siwr chi'n esbonio hwnna? Dwi'n gwybod, a dwi'n licio mynd ati yn ordwm, ond dwi'n gwybod. Falle na gynnu diddordeb mewn llynyddiaeth, mor syml a hynny. Oedd yr un beth yn wir yn y coleg yn dweud, pan eithaf chi'r coleg? Oedd bach. Oedd John William Jones yn ystod? Oedd, mae'n iawn i fod o. Ond rhaid i mi ddweud na ches i ddim cefnogaeth gan fo chwaith. Beth ges i gan John William, wrth gwrs oedd yr elban i ddarllen i mewn i waith. Ond o'n i'n teimlo fanna hefyd bod o yn arwain rhy bendant. Oedd o'n dehongli cerddi. Fel na o'n neb o'na ni ar hyfdra na, mae'n debyg. I fynd yn groes mewn unrhyw. Un cwestiwn sy'n anharo i yw, oedd y ffaith bod chi'n ferch am neil o'r beth? Yn yw bod na fwy o hyrrydrwydd i gydnabod dawn. Ond dwi'n cofio am John William ddeud arllunodd o'r nofel Bryn Hyfryd. A dwi'n cofio fo'n deud wrthai, bydwch ysgrifennu nofel am 10 mlynedd arall. Ar y pryd o hwnna'n brifo. A di beth fel a dim yn mynd yn ango. Rhai wedyn, nid diffyg cefnogaeth, ond i'r gwrthwynaf. Ond neu chi'n fwy penderfynol na the, ac yn fwy hunan gynhalio. Achos dwi wedi bod yn penderfynol, gyda fod yn styfnig, a di mynnu dal ymlaen.